Apat katawan napasakamot kan otoridad, makalis na sakyadaon kang PDEA Naga City, PDEA Camarines Sur, asing kang Calabanga Municipal Police Station ang sarong drug den sa Zone 3 Barangay Sabang Calabanga, Camarines Sur. Pasado alas 6:10 timbanggi ka na kaaging Martes. Binisto ni PDEA Camarines Sur Provincial Officer Mark Anthony Biray ang mga sospek na sinda Banjo Pungapat, 36 anyos na subutag sa diri kan drug den. Virgilio Dasigan, 44 anyos, asin si Jonathan de la Cruz, 44 anyos enterong residentes ka nasabing lugar. Naarestar man si Joven Vergara, 42 anyos, na residente kang Barangay San Roque, parehong Banwaan. Nakumpiskar sa mga sospek ang 3 pakete nin iligal na droga na may gabat na 20 gramo na nagkakantidad 136,000 pesos, siring man ang iba pang drug paraphernalia. Sa impormasyon, enterong nagpositibo sa confirmatory test ang mga sospek na nagkapirang bulan man apigman man ang kang otoridad, asin entero man na nasa listahan kang drug surrenderies. We will file charges against these personalities. So, alamin na po natin kung sino-sino mga personalities, kung totoo man po na may mga napuputik sa kanila. Kahit po government employees sila or connected sa government, the thing po is we will file charges against them. So, mag-alungkat po tayo ng evidences to prove their guilt. Sigun pa kay Viray, day madakop-dakop ang mga sospek, huli ta may nagpoprotekta subot sa mga ini, na pigbeberipikar paninda hasta sa presente. Napag-araman man na pigagamit kan mga suspitsado bilang spotter ang 3 babayeng minor de edad na aki kan drug den maintainer, na subot pigkukonsinti man kang esposa kaini. Alagad mismong kapamilya man kaini ang nagsumbong sa otoridad. Ulit-ulit natin na pinapaalala na sa kanila na the long arm of the law will always catch you kung may ginagawa kayong kalokohan. So definitely your PDEA will do its might, will do its very best to see to it that the community will not be scourged by the ill effects of illegal drugs. Sa presente, nasa Calabanga Municipal Police Station pa ang mga sospek na nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.